Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl, Abby World Entertainment. Good morning, good afternoon, and good evening. Depends on the time you guys are watching me from. My people, another one don happen again o. King Tonto Dike have been lifted up by some pastor due to the shame wey im former husband take catch am for inside last 2 weeks wey he announce im marriage official to his former sister wey dem dey call Rose, the bestie bestie to King Tonto Dike. Okay, my good and wonderful people, make I go into the matter properly. Na me, una sister, AB World Entertainment, don come outside, come congratulate King Tonto Dike, as una officially know am. She na person wey dey act movie before, wey dey famous into movie industry. She be mother, a single mother, and once a wife to Mr. Churchill Olakunle. Yesterday, wey e be 25th of February 2021, King Tonto Dike, as she normally call herself, come come outside, come say God don finally do am upon all the secret tears wey she dey tears for inside house as a single mother, as somebody wey dey only dey take care of im pikin alone. Say God don finally do am, God don hear her cry. Say the Christian Association come gather together, come say na she go win this position wey I wan talk about so. Una know Christian organization wey dem dey call NCPC for Nigeria. Ehen, na dem come gather together, come give Tonto Dike this post. Dem come give am say na im come be ambassador of peace building. Oh my God. Since morning, internet wan burst when I hear say King Tonto Dike na im come be the ambassador of peace, NCPC, Nigeria Christian Pilgrim Commissioner, ambassador for peace building. According to the way she take write am put for here, e say, "I'm now a proud ambassador to NCPC." Oh my God. I never hear this kind one before. My people, before I go go into the main matter well well, make I just holla my people. Abeg, if today happens to be the first time wey you dey watch this my video, or you first dey watch me, you never subscribe, abeg, make you use this opportunity, make you take think of the subscribe and also hit the notification bell, so that anytime wey I take dey upload, you go be the first person wey dem go dey wire this my video go dey give. As you do so, na so Papa God wey dey heaven go take dey bless you for me. To my new subscriber, I say you all are welcome to this wonderful platform, and to my returning subscriber, may God Almighty bless you all for me in Jesus' name. Amen. Okay, all my country people, na so I see am o, the matter wey I dey tell una. So, King Tonto Dike, the former wife of Churchill Olakunle, na she come be the brand new ambassador of NCPC for peace building. So this organization for Christian Association come organize say, ah, the way she take handle her life and her marriage, say she dey peaceful. Dem come dash am this position wey I dey tell una so. Na I come come outside say, ah, I need to congratulate this our own beautiful sister, a single mother for that matter. Say e no easy to dey carry ambassador up and down, but for peace maker, hey, na there na the kasala come burst. Many people come outside, come dey say, eh? Na King Tonto Dike, na una come say na peacemaker, this troublemaker. Hey, come see the way her fans and commenters take attack the new position wey she just get yesterday, 25th of February 2021. Dem say the position no fit am at all. Why Nigerians Christian go dash am that kind position? Why dem go say na she be the ambassador of peace? Dem no understand wetin happen. People begin dey rant their mouth, dey talk, my people. So na so we see am, my people. See wetin she write come out, make I read am give una before I go come tell una many many things wey many people talk about this ambassador of peace wey dem give our able sister, King Tonto Dikeh. E say, yesterday, 25th February 2021, your director, social and empowerment, was warm received by Reverend Yakubu Pam, the exclusive secretary of the Nigeria Christian Pilgrim Commissioner, NCPC, at his head office, Abuja, where we had an exclusive, delightation on NCPC vision, deciding the value for national development and youth involvement in peace building in line with the NCPC mandate. I was accompanied by AMB Chris Ode, Goodwill Ambassador, the King Tonto Dikeh Foundation Project Coordinator. As a humanitarian, I also feel it is imperative for a few youth to have a feel of this laudable intervention through the King Tonto Dikeh Foundation in partnership with NCPC, where 10 Nigerians will be sponsored on this year pilgrimage activities, sponsored by at officially King, officially the Tonto Dikeh Foundation. Finally, I wish to announce my position as the new ambassador of communication for peace building. Need your prayers as we embark on peace building across the six globe political zone of the nation, because peace is indispensable. Yours in nation building, King Tonto Dikeh, CYNS Director, Social and Empowerment. So na wetin our beautiful sister write come outside na be this one, that is the new project wey she just new encounter. So na she come be the ambassador to see ambassador of NCPC for Nigeria Association. So people come talk say, ah, a lot of people congratulate am say, ah, big congratulations on this your new ambassador, like for this new, that is new ambassador wey dem give you. I no know how to put am, my people. So a lot of people congratulate am, while some come still condemn am say, ah, Tonto Dikeh wey no be Christian, wetin come concern King Tonto Dikeh concern this ambassador of peace wey dem come give am? Person wey no fit settle your own house, or woman wey no fit stay with one husband, na una come dey say na ambassador of peace, my people. I don't know wetin people want make people do for this world. A lot are congratulating her, while a lot are still condemning her, bringing her down, saying all kind of things, say, ah, you know what? For me, na God na dey judge the heart. You understand, my people? No be she. Many people may see her character outside, say e no good, but within her mind, she fit be nice person. You never can tell, my people. They say no use the appearance of person take judge person. You understand? Because they say she no fit governor her house, or she no fit cope, she no fit get peace for marriage. Why una go come give ambassador of peace? You understand? But for me, God use this one to wipe away her tears. I know say she have become a lot of ambassador, that they don give her, that is award as ambassador for different different company. But like this one now, which day the husband announce for here say he don marry her, that is, he don marry Tonto Dikeh ex-bestie wey dem dey call Rose, her colleague as also for office. So God just use this one to just wipe away her tears. You understand? Say, ah, There's a lot of, and a lot, a lot that are coming, a lot of opportunities that are coming your way. For me, na wetin me I feel be that one. No be say because say she no, she get broken home, mean say she no be Christian. Because Bible talk say make we not judge. Just like the video wey I post earlier today, I say thou shalt not judge, because you no know wetin dey people heart. You no know how people take dey live their own life. So thou shalt not judge. So me, I wan use opportunity to congratulate King Tonto Dikeh for here, for God to single-handedly search her out among all her colleagues, you understand? So some people dey feel say maybe na under na dem take dey carry some post. For me, I no believe so. You understand? I believe say maybe na her oil wey dey her head, na she take get this position where she dey so, you understand? So she said she need our prayer and our support. So please, guys, let's support her. Let's pray for her. Nobody is perfect. All she just need is just prayers. You understand? If you pray for her, God to direct her and guide her, she go still remarry. You understand? And a lot of pastors dey wey no still get husband. That one no mean say they cannot become a pastor. You understand? So all our sister need now is just prayer and support. So let's pray for her that God should continue to guide and protect her, my people. For the comment wey dey here, a lot of people dey talk say she no worth the position wey dem give her. You understand? While some say na prayer she need, God will do it for her. And while some other ones still talk say maybe na way wey God wan take arrest am be this one, you understand? According to the prayer wey we dey pray, say, "God, break me and remold me." So na the way wey God wan take arrest am be this one. Now remember say King Tonto Dikeh, dem first ordain her as a prophetess for South Africa. You understand? So ever since then, she first talk say she be Christian, she be pastor and all those stuff. But I sure say God wan really totally arrest her. Where she dey go, where God send her to go, she never reach the position. So maybe na the very place where God send her, na she dey go. So my people, you understand? If you look at a lot of comments here, while another one talk say, ah, God wan use her as she be NCPC ambassador for peace. He say make e try, make e talk to Bobrisky, make, that is him bestie, make e go back to him manhood. That is in the sense say make e go back to him man, make e forget about being a woman. You understand? So if he dash King Tonto Dikeh, Tonto Dikeh fit dash am that king wey she dey bear, and he go give, what's the name of this person? Oh, Bobrisky, give am king, she go come become queen. And other people come still talk say make Tonto Dikeh comot that king. As a Christian, you have to show example so that people will believe in you, so that people go know say you be real, that you are real, that she don change. You understand? Because as a pastor or a pastor, well, people are looking up to you. You understand? So na many talk wey people your talk with this one say make she please comot that king. Dem no dey see woman as king, you understand? So make she comot am, no be your son name, you just put am as your guy's name, e no fit am. So as a Christian, so she need to just embrace it and show good example. You understand? Some say she no worth to be in position, but anything can happen for Nigeria. Say some say carry go, nothing wey no dey possible for Nigeria. Na only God come know say whether she merits the post or not. You understand? For me, I'm say congratulations. God, for me, I said before, I say God wan use this one to wipe away her tears. So maybe God wants to use am to draw am closer to God. God have been calling her ever since then. So with this position wey God give am so, so na to just catch am red-handed be this one. While other commenter come still talk say make she show good example, no be the way wey she dey live ever since then. You understand? So she go show good example as a peacemaker for NCPC. You understand? So that people no go throw mouth to her, all those type of things. So my people, na so I see the matter. I no fit read all the comment wey dey the house. You understand? You say no, another one talk. So dem say no be outside or your dressing na God dey look, your inner mind. You understand? How you are truly worshiping your God in truth and in spirit, na Papa God dey look. So no condemnation, please. Na wetin people talk. Dem say make dem leave am with God. So na God dey search the heart. While a lot of people dey say congratulations, congratulations, you merit it. God know that you are a strong woman. For me, she's so strong because many things wey she talk about her husband, nobody believe until the truth finally came out after 2 years. So na so I see this matter, my people. Congratulations to King Tonto Dikeh once more again. Please share this video, give it a thumbs up and give it a like. Cheers everyone. Bye.